Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, 'yan Shi'a muna son ka. Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, 'yan Shi'a muna son ka. Ya Allah, da sunanka nake farawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفضل الذكر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم يا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بحق محمد وآل محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى أرواح التي حلت بفنائك. عليك السلام مني، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر عهد مني زيارتكم بحق محمد وآل محمد. نعم. Deda kpena Mawu be egbea mi ka ge le mia dzi. Abi ale mi gblɔe etsɔe va yina mi ge le dzonu alo eƒe yeye me ye nye Muharram. Ye Muharram ye nye dzonu yeye alo dzonu gbãtɔ le eƒea me. Etsɔe va mi gblɔe be míatɔ Ahli Sunna wona mi nya be Yawmul Ashura, ŋkeke ewolia le Muharram ma, Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ena be ne woawɔ azumi. Nyɔ nane Nana Aisha ena mi nya be ke woyi Madina, Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi eva do go Jews, Israeltɔ wole azumi wɔ ye wòbiɔ ye wòbe Moses wo victory ke wòkpɔ le Firaona dzia ye na wole azumi ma wɔ ye wònye sunna wole wɔwɔ. Amabad ekema mika mina minya be míaƒe Shia wɔ hã le Muharram ke ma menye azumi nya gblɔ le. Naam, mustahab yo ama tawo azumi ŋkeke wolia gbe sia ke ŋkeke wolia le Muharrama nane dzɔ ye wònye nie dzɔ la amegbetɔawo mata wish be ne dzɔ le wo enemy dzi o. Ye nuka Imam Hussein enu ye Muslimu alewo alo míagblɔ be Sahaba alewo wowɔ ne Imam Hussein. Fia egbea mídi be míanya be ame ka nye Imam Hussein o. Ne wobe Imam Hussein salamullahi alayhi, ame ka yo? Naam, le Ahlu Sunna tɔgba wole kpɔ be sahabiwo enye sahabi dodoe. Sia ke le Shia tɔgba, Imam Hussein ye nye ame imam etɔ̃lia alo ame etɔ̃lia ke Mawu na mi nya be Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wo megba ame 20 le li ke woanɔ anabi wo me alo woafɔ me. Na anabi melia, ame le anɔ wo megbe, ame le anɔ wònye khalifa alo ame anye khalifa na anabia. Imam Hussein ye nye ame etɔ̃lia wonɔ yɔm be imam. Ame gbãtɔ ye nye Imam Ali alayhi salam, ye ame evelia nye Imam Hassan wònye nɔvie. Ame etɔ̃lia nye Imam Hussein. Va yi keke va ame mamlɛtɔe nye Imam Mahdi ajalallahu farajahu wa sharif. Ke Imam Hussein ma Imam Ali eviewo ye Imam Ali hã esrɔ̃ ye nye Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi evie nyanuvi woyɔ be Sayyida Fatima salamullahi alaiha. Ame ma Mawu gblɔ enu tso nuka wo ŋu le Qur'an me. Bada a'udhu billahi minash shaitani rajim. وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Mawu be ame ma tɔŋgbea a'imma ma ye na wo wole xexeme dzi. Wole Mawu wo dɔ wɔ wole guidance na ame. Ta Imam Hussein ye nye ye hã kpe ɖe A'imma alo ame yɔyɔ be ame yɔyɔ be A'imma Anabi megbe Khalifa ye hã nye ame etɔ̃lia le ame mawo me. Mawu be yena wonye guidance le anyigba ye dzi. Emegbe hã Allah na mí nya be ame yawo wòdze be míadze woƒe yome. After Mawua Allah ye Anabi. After Anabi hã ame yawo ka nye be míadze woƒe yome. Aya hã le Quran me gbɔgblɔ be A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuha allazina amanu ati'u Allaha wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. Mawu na mínya wo míɔ ame yi ke mixɔ Mawu dzi se. Míɔ ame yi mixɔ Mawu dzi se la, mise Mawu gbe. Ɖe miase Anabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ya hã wo gbe. Mia mia anya yi ke nyawo gblɔ kɔa, miadzɔ yome. Wa ulil amri minkum. Ulil amri minkum kea ye nye a'imma ke Mawu gblɔ le Qur'ani me. Wo because wo nye woa guide mi le Mawu wo mɔ me. Na'am. Muharrama alo ŋkeke wolia le Muharrama yɔyɔ be Ashura, yawmul Ashura. Nuka dzɔ gbemagbe ma ye Imam Hussein kpakpli Yazid me aʋa via me aʋa aʋavi nye dzɔ. Imam Hussein gbemagbe ma wowui. Mikpɔ ame ya la, menye ame vi wònye o. Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wo wo vi míagblɔ be wo viwo and menye position vi le esi o ye woawui le anyigba ke woyɔ be Karbala desert wototo by this time wototo Arab ƒe anyigba dzi mewototo vi o. Inshallah míase le gie. Ŋkeke wowua la, míaka gblɔ Yazid. Míagblɔ Yazid hã, ya hã ame ka wònyɔ? Ne míakpɔ ame vie, ame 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 eve la, ame ka wònyɔ be mía míaxɔ Islam le gbɔ alo míadze woƒe yome? Inshallah, míase le gie ne Mawu le ŋkeke bubua, míaka ayi dzi. Assalamu ala al-Hussein. وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به، بحق محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein, 'yan shi'a muna son ka.